Zilimbikani mwambuye kulimba mwampavu, ofika siku loipa tizachilimika. Zilimbikani mwambuye kulimba mwampavu, ofika siku loipa tizachilimika. Ndinende mwambuye nibasema uti nizilikirise hatua chisisi chocha utenga wabwino. Ndinende mwambuye nibasema uti nizilikirise hatua chisisi chocha utenga wabwino. Chifukwa sitilimbana ndimwazi nditupi, komaza dziko lapasi tizachilimika. Chifukwa sitilimbana ndimwazi nditupi, komaza dziko lapasi tizachilimika. Ndinende mwambuye nibasema uti nizilikirise hatua chisisi chocha utenga wabwino. Ndinende mwambuye nibasema uti nizilikirise hatua chisisi chocha utenga wabwino. Tenga zida za Mulungu kuti tikakose, pofika tsiku loipa tizachilimika. Tenga zida za Mulungu kuti tikakose, pofika tsiku loipa tizachilimika. Ndinende mwambuye nibasema uti nizilikirise hatua chisisi chocha utenga wabwino. Ndinende mwambuye nibasema uti nizilikirise hatua chisisi chocha utenga wabwino. Nditokoze choyambirira chifukwa cha asimayi amene ayimba ndinendemwe mundizindikiritse chisisicho cha uthenga wabwino. Nyimbo yabwino, nyimbo imene ndithu ili yachilimbikitso. Mulungu wakumwamba asimayi akudalitseni. Masana wano tikukambirana zakuti chakuphonyani bwanji. Ndiyambe motere. Tsiku lina ndinadwala, ndikukamba za ineyo. Ndinadwala ndili ku Kasungu, ndinakagonekedwa mchipatala chapa Kasungu. Inali nthawi ya 5 o'clock mamawa, tsiku la Sunday limene ndimatengedwa kupita ku chipatala. Ana ngakhale akazi wanga atafika potidwa nzeru, ataona mmene ndinadwalira, mwini wake sindimadziwa chikuchitika. Ndinakangozindikira ndili pa bedi komano mchipinda chija cha anthu odwalika kwambiri. Mmene amandigoneka sindimadziwa kuti chikuchitika ndi chani. Dotolo amene amandithandiza anayesetsa kupeza mitsempha yondika drip ya madzi. Anandika ndi amafunsa akazi wanga, bambo adwala kwa nthawi yayitali bwanji, ayamba liti? Ndi amafotokozera. Amadya samadya ndi amafotokozera. Ndi pambali pakuti andipatsa drip ya madzi, anayikanso mbali inayi drip ya kwinini. Ziwonetsa kuti munthu uyu adwalika kwambiri. Ma 5 o'clock, 6, 7, 8 mmene imakwana cham'ma 9 ndinapezeka kuti munthu uyu ndatsutsuka. Ndiyamba kumasindikira kuti ndili mchipatala. Anadabwa akazi wanga, sindimapalapata koma ndinapalapata. Ndiyamba kupetira ndiwafunsa kuti ili kuno ndikuti. Mmene imakwana 10 o'clock anatichotsa mchipinda cha serious nakatiyika muwodi imene kunali anthu onse
komano chimene chidadabwitsa nchakuti bedi limene ineyo ndimakagonalo ndinali bedi number 5, ndiye panali bedi number 4, ndiye kunali bedi number 6, mbali nayi kunali bedi number 7, 8 ndi 9. Ineyo ndinagona pa bedi number 5. Bedi number 5 ili padali munthu ine ndisanabwere amene amadwala sinadziwe ndi wakhala kwa nthawi yaitali bwanji, komano mmene ine ndimafika mu chipatalamu mkuluyu mmene imakwana 6, 7 akupuma mpweya wake wotsiriza, ndiye adamukuta ndi nsalu namukonza mmene adadziwira madotolo namutenga kukamuyika kumotchali. Munthu wamwalira, ndiye adachotsa nsalu zimene adamukutazo nakatenga zina naziyika pamenepa, ndi pamene ine amanditenga kukandiyika pa bedi la munthu amene adafa wapita kumotchali. Ine ndinakhala pamenepa kuyambira 10 o'clock. Ndidapeza nzanga wa bedi number 4, ndidapeza nzanga wa bedi number 6, 7, 8 ndi 9. Mmene dzuwa limalowa nzanga wa bedi number 6 anamwalira, inenso ndikuona. Ndiyeno ndidamba kumadzifunsa mafunso, chikuchitika ndi chiyani kuti no anthuwa akufa ineyo ndikadali ndi moyo? Mmene kumacha mmawa polowa pa dzuwa amene ndidayang'anizana naye bedi ine number 5 ye number 8 anamwalira, ine ndikuona. Mmene pamapita masiku 3 anzanga amene nawapeza wa number 4 ndi wa number 7 adamwalira, natsala wa number 9 ndine wa number 5. Ndiye ndimadzifunsa funso, kodi chimene chikuwachitikira anzangawa chikathana nawo chibwera pandani? Chibwera pandani eti? Paine. Ndidadabwa mmene kumacha Thursday mamawa madotolo anabwera nazungulira mabedi wonse kumanka akuona wodwala. Anadzamalizira bedi yanga ndiye anayamba kumandifunsa, akulu mukupeza bwanji? Anatenga zoyesera nama ndiyesa, ndiye adatsendiona maso akuti sikuonetsa kuti magazi alipo, sikuonetsa kuti mkuluyo azili bwino. Ndinali pa drip, anachotsa drip, ndakuti mkulu mutha kupita kukaothera dzuwa, zikuoneka kuti tsopano zikusintha mthupi mwanu. Ndinatuluka panja kukaothera dzuwa. Ndili panja pomwepo kukaothera dzuwa, dzuwa linalowa, ndinabwera kudzagona. Mmawa mmene kumacha sindinadziwe kunena kuti pali chinthu china chimene chachitika m'banja mwathu. Mulongo wanga amene amadwala kumudzi kwathu kuntcheu kwa Njolomole sindimadziwa kuti wamwalira. Anthuwa amene anali abale yanga amandiyang'anirawa adaulandira uthengawu koma sadafune kundiuza chifukwa cha mmene ine ndinalili. Ndakuti mkulu tikangomuuza ameneyo nkutheka atsirizika chifukwa cha nkhawa ya mlongo wake. Adanyamuka azibale anga awiri ulendo kupita kukayika maliro a mlongo wathu. Ndi ine nditadzuka Friday ndinakaothera dzuwa, mwana wanga wina adabwera ndiye ndimamfunsa achimwene chifukwa chani sikudapite ku business. Yankho limene adayankha mwana wanga, sindingapite ku business, mlongo wanga lero akuyikidwa m'manda. Ndiye ine ndati atabasa achimwene zatha. Ndiye ndati tanena bwinobwino kuti chiyani? Atabasi zatha. Adayiwala kuti andauzana kuti asanditani asandiuze, ndi adayiwala. Ndiye ineyo akuluakulu ali ndi mwamba amati kalowa mkutuka tani kena kati kadamba kuyendayenda mmutumu. Sindinamufunse ndinakhala pe. Lidalowa dzuwa. Ndine kuti dzuwa lisanalowe chakumasana adabweranso madokotala kudzatuza akulu
mutawuluka tsopano mupite ku nyumba tikupatsani mankhwala mukamalizira ku nyumba. Mene mulongo wanga akulowa Manda Friday ndiye kuti ife tikutuluka kuchipatala tikupita ku nyumba. La Sabata kudacha ndi pamene mkazi wanga amandiuza ndikumfunsa kuti kodiwe azibale anga anali tikumandidikirira kuchipatalacha kuyambira dzana Thursday kufika tulo Friday sindinawaone ali kuti ndiye kuti ipe pana abambo tinakhala pe osakuuzani chifukwa cha mmene munalili. Mlongo wanu uja amadwala kumudzi uja amayikidwa dzulo. Abale anu onse aja adapita kumaliro tikukhulupirira kuti lero abwera. Ndiye ndidamba kumadzifunsa matenda ndinadwala ine ndinayenera ntamwalira chifukwa ndi mmene ndinalili. Madokotala amandifunsa pafupi chifukwa cha kuona condition yanga mmene ndinalili. Sikutanthauza kuti munthu ndinadwalika komano mmalo moti ine ndife ene ndinapeza pa bedi amene amoneka ngati ali bwino komano amwalira ine amene ndioneka ngati ndili serious ndatuluka ndili ndi moyo. Kodi chimene chalatenga anzangawa chandiponya bwanji? Haleluya. Funso limenelo namba kutifunsa ndi chifukwa chake Yobu akufotokoza pa buku la Yobu chapter 21 kuti woyipa akhaliranji ndi moyo osaona imfa, pamene wina akufa ali wabiriwiri wopanda uchimo wosaona zabwino akufa mtima ukumuwawa, pamene wina amene ndi munthu wochimwa kwambiri, amene ndi chigawenga, amene ndi mfiti, amene ndi hule, amene wachita zonyansa za dziko lapansi, Mulungu akumusungabe ndi moyo. Chifukwa chake ndi chiyani? Funso limeneli akufunsa motero buku la Yobu. Masana wano ndimafuna ndikufunseni inuyo mukhaliranji ndi moyo osafa? Tsiku lina munadwala ngati mmene ine ndinadwalira, munagonekedwa mchipatala, mankhwala amene amakupatsani inu aja botolo lake linali lomwelo limene mkulu wina adakatenga mankhwala omwewo nkumpatsa, koma yeye adataneti adamwalira, botolo wake adali yemweyo. Tsiku lina mudakwera galimoto yomweyo inagwa, inuyo mudapulumuka, ena anamwalira mgalimoto yake yomweyo. Ena ife tinapangidwa operation, tili ndi zipsera za operation imene ija anzathu adapangidwa operation adamwalira sadakhalenso ndi moyo, koma ife tili ndi moyo. Funso nkumati ndi chifukwa chiyani ifeyo tili ndi moyo? Yankho likupezeka pa Yobu yemweyo chapter 33 verse lake la 27 ndi 28. Yobu yemweyo chapter 33 verse 27 ndi 28 Bible likuti chiyani? Ndiyamba kuwerenga makamaka verse lake la 28. Koma anandiwombola ndingatsikire kumanda, ndi moyo wanga udzaona kuunika. Verse 29. Taona izi zonse azichita Mulungu kawiri katatu ndi munthu. Verse 30. Kumbeza angalowe kumanda kuti kuunika kwa moyo kumuwalire. Haleluya. Taona izi zonse azichita Yehova kawiri katatu ndi munthu, kumbeza kumanda kuti kuunika kwa moyo kumutani kumuwalire. Mulungu walola kuti inuyo ndine tikhale ndi moyo ndi cholinga tisafe tikadalibe mu uchimo, tisafe tisadatembenuke, tisafe tisadamudziwa Yesu kala Ambuye ndi mpulumutsi wa miyoyo yathu. Tili mu uchimo chomwecho Mulungu walola tidwale tichiritsidwa, tili kuchita ngozi Mulungu watilola kuti pulumutsa ku ngozi. Cholinga nchakuti kalipo kanthu kena moyo wanu ndi moyo wanga kamene akufuna tikonze masana wanu. Ndakamba zakuti
ena munali nawo msasa wa chaka chatha. Mutakunditsimikiza iyi ndimamva abusa akukamba amakambirana ndayeda panda amakambirana za maliro kuti no tsiku lina konkuno tinali ndi maliro zoona iti. Kodi amenewo chaka chatha musasa sadalipo? Adalipo. Chifukwa chani Mulungu alola kuti no iwo apite ifeyo tikadali ndi moyo? Tinene kuti ifeyo ndife olungama kwambiri? Yankho nkuti iyayi. Yankho likupezeka kuti Mulungu watilola kuti tipezeke ndi moyo ndi cholinga chimene ali nacho, chingakhale ziwiri kapena chimodzi. China choyamba nchakuti mwina Mulungu waona kuti no ifeyo pali kanthu kena kamene sitidakonze, akufuna tikonze kaye. Kameneko tikakonza Mulungu angathe kutichotsa pa dziko lapansi kuti tikapumule kuzolemetsa za moyo uno. China cha nambala 2, mwina Mulungu watilola kuti ifeyo tikhale ndi moyo kuti tikalalikire anthu ena akamudziwe Yesu watipatsa ntchito yoti tikayigwire tisafe anthu ena asadadziwe uthenga umene ifenso tidaulandira. Haleluya. Chifukwa chake mwina muli ndi moyo. Pastor Nkhala ndinati ndiafunse mmene adayamba mpingo wa Seventh-day Adventist ndikali kwambiri atumikira madera osiyanasiyana mmene iwowo amafotokozera. Kumana nkufunsa mafunso nkumati kodi Mulungu waloleranji Pastor Nkhala kuti akapezeka ali ndi moyo? Ndidawaona Pastor Nkhala akutumikira ndi bambo wanga malemu Pastor SK Mambala, amatumikira limodzi mu mpingo omwe namayenda madera osiyanasiyana. Pastor Mambala adapita pamene Pastor Nkhala ali ndi chaneti. Kodi Pastor Nkhala tinene kuti Mulungu akwasungira chiyani? Chilipo chimene Yehova Mulungu akwataniwa akwasungira ndi moyo. Masana ano tikuti inuyo ndine Mulungu akutisunga ndi moyo, osati chifukwa cha mankhwala ajawa amene timamwa tipezeka kuti tachiritsidwa iyayi, komano chifukwa chakuti Mulungu wakumwamba ali nafe ndi cholinga. Cholinga chake pali kanthu kena kamene akufuna musasa uno mchaka chino cha 2018 tikonze tisadatsikire kuli chete. Tamvetserani vesi ili buku la Chivumbulutso chapter 2 verse 21. Bible likuti chati Chivumbulutso 22 Chivumbulutso chapter 2 verse 21. Bible likuti chati Chivumbulutso chapter 2 verse 21. Verse 21 Bible likuti ndipo ndampatsa iye nthawi kuti alape, koma safuna kulapa kusiyana nacho chigololo chake. Ndampatsa iye nthawi kuti ataneti pandiyankhani azimayi. Ndampatsa iye nthawi kuti ataneti azibambo. Ndampatsa iye nthawi kuti atani alape kusiyana nacho chigololo chake. Mulungu wapereka nthawi kwa inu ndine kudwala kuchira, kuchita ngozi kuchira, kuyenda munjira kukumana ndi njoka chimene idaluma vena ife osatiluma. Haleluya. Kukumana ndi mafuto osiyanasiyana ife nkupezeka tili ndi moyo. Mulungu wapereka nthawi, cholinga chakuti ngati pali kena kamene mmachita kaja kamukadziwa kaja, Mulungu wapereka nthawi kuti tilape tisiyane nalo tchimo limene Yehova Mulungu wakumwamba watisiyira. Ndikafika pamenepo kondedwa ndimafika pokhudzika kwambiri, chifukwa ineyo ndi mmodzi mwa anthu amene ndayika anthu ambiri. Ndakhalanso mdzukulu wakumanda, ndimakumbana nawo manda, ndimakwirira nawo anthu amene ali anzanga amene ndimayenda nawo, anzanga amene ndimacheza nawo, anzathu amene ndimapembedza nawo. Ndalalikira mmaliro wa Khristu ambiri amene anali mu mpingo apita, komano ine nkumapezeka ndine ndi moyo. Osati kuti ndi chifukwa choti ndine wabwino iyani, koma mwina Mulungu akuona pali kanthu kena kamene Pastor Nkhala anakanena madzulo kuti mwina kalipo kachilema kamene kali ndine, kamene Mulungu akufuna kuti ndikonse mu 20
19 ndisadachoke musasa wakuno kunkotakota kuno tuti kwa ndani paja kwa Mwansambo ndikonse ndisadatsikire kuli chete. Kachilema muli nako amayi, kachilema muli nako nyamata abambo, kachilema muli nako anzanga nkafunika kukakonsa chifukwa Mulungu wakumwamba watisunga ndi moyo cholinga kuti kameneko tikachotse tikasiye. Yesaya chapter 42 verse 20. Yesaya chapter 42 verse 20. Bible ilikutishani. Yesaya 42 verse 20 akuti iwe waona zinthu zambiri koma susamalira konse, makutu ako ali otseguka koma sumva konse. Iweyo waona zinthu zambiri, waona anzako akubadwa akumwalira, waona anzako akufa pangozi, waona anzako akufa mchipatala, waona anzako akuonekedwa zofuna zosiyana-siyana, wamvanso ngakhale mbiri. Tikapita kwanza tiku DRC, tikapita kwanza tiku Ethiopia, tikapita kwanza tiku Rwanda, tamva zambiri anzatu akufa nkhondo zapachiweniweni. Ena ndiye wabari atuti na umomuno amene anathawa